Okay, don atum, dak nangle-et pen neli nangthanpon-iklo, dak committee atum pen chetongji pu. Lasi kadokave ta jo committee atum pen chetonglo. Adong de kadokave ta. Lapu kechengsi pu kehai longle dam-ik nang. Kehai. Kardom de ha. Kardom. Lapen ke nangli men lapen kopi arpu si do ma la chethan-ik tha. Kardom. Nanglitum la YouTube atum pen dak chudun dak charchi kursi kachikimo along. Nangli apor si tipen kevang thek pon nangliphan ta suri suri ning aklong kardom ta choro. Kardom. Neli men Mohon Engleng, neli National Monday Observation Committee along a General Secretary lo. Lasi ladak ke ahokpet lo kedamtang 2005, Phre achiklo niphai 17 arni si ladak Karbi pen Dimasa aso aron mei kachingthur kethur dokok ajoine pusi pini ladak ilitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council a transport agari Diphu pen Jirikindeng lapen Hamren pen Jirikindeng pu laso a transport agari along pen Karbi atum aphan pangthek pen, pesun pen, ari akeng, ari rakhet pensi alangtum aphan bang phlikre isi bangphu atum aphan dak thu thak ponlo. Lasi laso bangso adim along masi avi palangbung plaklo. Lasi la-ansi dolo, lasi laso apotsi laso avi palangbung plak kedo apotsi ilitum la bang phlikre isi akharjong, ha chomrong me chomrong thak along ta ning ingsamjin pen kapedo pethakji aphansi ilitum aphan, nelitum ta committee ahin pen lapen dak kadokave solangdo Karbi Anglong arat kedo-an ta alangtum aphan kachikimo pon alamthe ke lahelo. Ladak ilitum pini nelitum dak Karbi pen Dimasa puthot ron mei chedan thu nangpo aphan le nelitum ladak kachikimo pu lapuson kali. Nelitum Karbi lapen Dimasa angbong ansose inglong aso hijan rengdok rengni kedo thulongji aphansi ilitum abang ladak chikimo pon. Lasi alanglitum aphan jongsi ilitum ning pangsam theklo punde ilitum aphan ta ansose si abang ilitum aphan ta arnam pran arni pran nang ta ilitum aphan nang-or nangchan thupo pu laso ning kamatha pensi ilitum pini arni an ta o-e ran re pen ladak charchim prese kachikimo along klam along ke non pu arni an ta ilitum chikimo pon bomlo. Lapen non kevangji lapen labangso kachikimo along klam along nelitum aphan nangkanghon kajinso Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen pusitame nelitum aphan kanghon kajinso nangpithipiklo. Lapu la kachikimo adim along abang ke alangli Mansing Rongpi sir alangli pensi nangpilo lapen boundary wall ke dak Prodip Singnar lapen Ilis Singtipi lahui atum si nelitum aphan bisi chikimo adim along abang nangpilo lapen lapu tovar athak along abang open community hall pu abang ke ilitum aphan CEM sir, non Karbi Anglong, Team Karbi Anglong along kejapon akehai Doctor Tuliram Ronghang, alangli ning keme pen alangli ta inut Karbi Anglong lapen Karbi akhei aphan kachinghon abangphu lo. Lasi kedamtang apusitame alanglisi nelitum aphan dak abang ke turi turbong laso along klam along nangpi nangpajirlo. Lasi laso ning chengsam pusi nelitum Langvoku along pusitame alangliphan abang charchim arong kedo-an pen committee hamphang kedo-an pensi alangliphan archu pon-iklo. Lasi nelitum ningthe non kevangji Phre achiklo niphai 17, 2022 along pusitame alangli ladak labangso chikimo along nangchetongdunji lapen vangji, lapen Team Karbi Anglong ta vangji pusi ning chethepiklo alanglitum aphan. Lapen kedamtang an pusitame 2019 pen 21 an ke alangli continue si nelitum along laso chikimo along ardi nangpidunlo, lasi alangphan ta kurvangthu nelitum Team Karbi Anglong aphan sitame pajir pon-iklo. Lasi pini nelitum, neli ahin pen abang ke la chihek pen aphurkimo abang ke lahelo. To, dak ke pini kachikimo adim lo dei. Bang 31. Kardom dam bomlo don to. And nanglitum aphan pu akehai sitame penang an thihek pen nangthan pon-iklo. Athe laso video selam nangkok ke lapu henlo. Ove kimi atum chini abang avelang, lasi pachiniji lethotsi lapu akehai tame nangthan pachini ponlo, lasi kadokave tame chini ponlo pusi ningthe ponlo. Akehai ladak lo ma chikimo adim ke dei? Ladak lo chikimo adim lo. Ladak bang 31 abangphu amen dak amen tok-etlo. Lasi dak abang ke arta kejum hek atum aphan, mane kithi rui plengplelang a-oso aphan abang ta kithu kithat ponsi pinchong pondetlo. Lasi lahui abangphu atum abang ke na thangta chinine pinlo. Lasi lahui abangphu aphan kithu kithat pon abang ke lake chiklung jon vedat ta dolo dak. Lasi lahui atum aphan abang itum kachikimo pon abang kenangsot. Lasi lahui atum itum chikimo pon ya. Ladak do chalo bang 31. Ladak si dolaplo dei ho, amen an ke. Andan si dolaplo don atum jo, amen an ke jo. And total 41 an do jo. Dak kesung kepho nang. ladak lo ma, mane dang chalo ma kepho adim ke mate ako kaprek dolang? Along kaprek do, ladak abang ke la pen than-iklo neli. Diphu to Jirikindeng pen Hamren to Jirikindeng, laso gari aphan khangdet pen aphi abang ke ha Prisek arong ta me kedamlo. Prisek arong ahok dak anta dam. Ha Prisek arong Prisek arong anta dam. Hadak hala Osu aphan abang ningkan isi ta klung jona prem kelang Osu aphan abang ke hadak si pithilo. Ahok dak, aphan abang ta hadak si pithilo. Lapen ladak juder aphi si anpar ha Charchim si vangthulo. Oh, Charchim si vangthulo. Oh, kadokave ta Prisek, ladak la nong kachikimo klam along lapen rong along pangrumpet pensi bang pipi abai si lo. Oh. Mane ha rong anta, mane attack damlo, son ha rong anta dolang. Rong anta. Ha rit lo kedo atum aphan ta dolang. Ha Derang angsong apithi ta dolang. Ba, la-an lo di. Kadokave pangrumpet si bang pipi abai si lo. Lasi lo, ining ekdom dukpik anlo, laso alam karjulong pen hedi. So, ta lapen non nelitum kedam ke hala pu rong, main arong nata hala dak, Pirsek dak. Pirsek, Pirsek di. Tangte ho dance tame apor cheton pen hadak pale dampo don atum. Pi hall? Open community hall lo. Oh, acha. Labangso open community hall abang ke nangpi abang ilitum kachinghon nei lapen nang kachitheng nei. Team Karbi Anglong along kejapon. Ake hai Doctor Tuliram Ronghang sir pensi ilitum aphan pi nangpajir-iklo. Lasi laso nangpi pajirji aphrang abang ke kedamtang an abang ke hala pu aber anchot nanglo. Oh, oh. Lasi alangli 2019 aningkan si. 19 aningkan si di. Oh, 18 aningkan si 18. Netum memorandum pidunlo, 19 aningkan me pangchengphin. Pangchengphinlo di. Oh, oh. Ma 20 abang ada inauguration lo. Oh, acha, acha. Oh. Non arlo an. Jo lahenlo. A hall abang committee, dak open committee hall tho. Jo adim the tanan jo. Ke ladak anlo di adim ke. La, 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 lo adim lo. Open committee hall lo. Oh, open community hall lo dak. Alangli CEM sir nangpi pajir-ik. Oh, oh. Hem iklo. Kalang, kalang. Abas abang ke lapu Jirikindeng pensi vang di. Jirikindeng pensi vanglo. Adap he. Ma inghum aphan abang mi ke choklo, inghum aphan abang ke. Ladak, ladak lo, ladak ta. La, la, mane laso ihum along masi pine laplo. Pine laplo, la humni aphan along aphan lo he. Oh, oh, oh. Ta Karbi tupu atum aphan an aphan si mane basi pensi mane ingvai pen. Kepangthek, oh. Thulo, ari kok, akeng kok si. La-an lo di. Wah. Si la ta kadokave ove kimi atum non chinipon-iklo. Dak main adim abang nanglitum tame vang-ik tame, ladak nanglang aphan tame vang tame, lapu la Koka road lo. Nanglitum Amreng adolong tame thekpon longpo lapen Koka lapen ke dak Phirsek, Charchim Phirsek adim along tame thekpon longpo. Pen lahenlo lapu tovar lo, o, Jirikindeng kedam. Lapu abang ke direct hem chedam tovar. Ke Charchim arong an damthupo. Hadak ta kepho-vek adim along lo tho. Ade. Arong lo ta, ha. Ke la, ladak lo bo phir. Ladak lo Phirsek lo. Phirsek lo di dak abang ke. Mana ladak, ladak rong kang pura. Phirsek pu adim lo dak abang ke. And main dak ladak ta kepho adim lo bo di ho. Ladak ta kepho adim lo. Oh. And pu akehai si nang dak an nangvanlo. And kehai lapu abang ke komat-ik ne? Lapu abang ke dak Phirsek arong along, Ataron Kangbura-iklo. Alangli lo, dak Charchim lo, dak Phirsek arong along, ke sar muchot-iklo, lasi alangliphan nangli adi pon-iklo. Oh. Kehai kosonlo laho laso ahut alamthe achat thihek pen than pachinipon-ik. Alamthe mane adap bai throksi apor lo he. Adap bai throksi apor lo anke dak kotuna ya, chi ap pangring hut pangring te lo ma dak neli hem asor abang ke. Adap ingkan juvi lo, ingkan kipi amat. Kehai pen alar lo song tum lo he, itum thiru chu ap chinine bon. Apa ya lo he amat, kaki de lo ya, prup, prup tovar suding mang lo. Oh, la rong hem pen lo. Oh. Muni nang thu cheng, pen neli korpi aphan. Atum oso yor mo phita je klung yon ni thi rui ta velang. Lasi laphan ta thupet lo. Laphan ta lo thupet lo. Oh, neli ingjirpi ta dak. Sok tok. Oh. Dokok. Osomar mecho lahai lo jo la apok along apram angsi. Lata halaso kephodun ahut pulo bo. Jirpi, asopi lo, asopo lo lahai lo. Neli abang Diphu si dobom la. Oh, acha, acha. Chor kiri er ne pine, labang ke dak neli along si dobom lo. Ahem ta lahai. Te halaso de nang koson mane laso de bihek lang ma la? Bihek lang. Bihek lang di. Oh, oh. Kalau ko nangpaklang tha la, apram angsi lo di. Hai neri lo. Jo la bihek kona chichine pen lo tho, jo lahai lo hen don tho. Paturu lo pu ya la neli bang hen paturu klip lo. Amat la neli jirphan abop lo, amat lahai atum hem duklip lo, amat anke pu dak neli hem pen lo neli kaicheng ho. Oh, kalang. Dak pen pu kachiru cho man dak neli kaichok lo, osomar abang ke. Hem mecho tanglo, amat abang ke bar si lahai pok mecho pru pru jalo. La cholo di. Ya, cholo. Tangte dak an story abang chinilo dak kesung an ke. Ton non abang ke nelitum charchim an di. Charchim. Lasi charchim an ta pale dampo. Lasi apor abang jumhek pon nelitum pading-o-edetpo. Don atum lasi thihek pen nangpachini pon iklo kadokave aphan. God, what a road, man. Oh, tovar chun-e. Oh, arlong side di bo tovar sa. Oh ma. Ini di Jengkha pale nangpo. Oh, Jengkha, sorry, Jirikindeng. Okay, chalo, chalo. Dak abang ke, non abang ke, konat adim? Ladak abang Charchim arong. Charchim, main Charchim arong lo. Main Charchim arong lo dak. Ante laso field along abang ke kopi lone, dak ta isi ghotona dolo ma? Dak ta ghotona dolo. Haladak la. Mo pen haladak kachikimo, Charchim pensi kachikimo aklam pen. Det pensi latum hadak haladak gari aphan thu thadet aphi si lapu. Ani suding abang si dak nang-attack lo. Hadak si, dak nangpithi adim lo. Oh, oh. Laso field along si. Laso field along si de. Lapu alangli abang ke, alangli lokhai abang ke, kethidun abang lo. Lasi alangliphan, alangli pen nangpapithan thri nang. Ni, kardom de. Oh. Nangli men ke koson ne? Neli men Maloti Phangchopi. Oh, koson ni halaso ladak ghotona ahut ke nanglitum hem, mane phudun dolo ma laso? Phudun lo, neli lokhai Jongti. Oh, oh. Amat pare. Adam nelitum inglong sok keroi pu amat. Hala neli hem asor abang, panpo si lo amat. Apar ke anpu si ako na neli lokhai abang hason Hongphara alongsi dolo. Oh, oh, oh. Amat apar neli abang ta so keroi aling chehanglo, amat so phir-o Krongseng along ke Karbi aphan kethuloklo pusi karjulo. Amat gari ta methor dolo. Gari ta methor dolo dei. Karjulonglo amat apar pu abanglo neli ta neli lokhai abang ta. Jamrong thum loksi, nelitum dak laso Lidung akopri aphan ta neli lokhai si chakang la. Oh, oh, oh. Amat ke bang pu bang bom bang bomlo, ke neli lokhai abang ta hapu katlo, amat hadak. Oh, ni. Kedam pichan dari dah. Hongphara adung along thurang petlo, apar Hongphara along var kangchoksi mi kai choklo. Neli lokhai Jongti aphan abang ke. Oh, la-an. Amat. Alo apar nelitum ke pu katlo. Ladak kachepangsom an ko-an total amonit ko-an lo? Ladak ingrong an duk. Rong isi daksi dolap. Amonit si dolaplo. Daksi dolaplo. Habit katlaplo. Habit katlaplo. Amat neli hem asor ke ha Kheroni si thana report si pidamlo. Oh, report pidamlo. Nelitum dak ta arso det, neli arso det kekatpon bang pho arso ongsi lo. Kelak ong kemanghu si nelitum sang prong si. Lasi ako ha Amreng Kophi Bakan hala, Kero rong, Karo rong athiri rong si nelitum pipla damlo. Dak pipla damsi hala Amreng Vini Baido abang, oh, ne hem dunjui non ma ha hem si kedunlo. Jo amat lasi nelitum laso si neli abang ha Amreng pensi gari karlunlo. Ya, oh, oh. Dan neli lokhai thi alu abang neli jo chinine pinlo. Jo. Laso ke dei. Amat rong si arleng ta ya ke dak thi abang dolo. Dak mon phangchu ta dak rong thi. Rong isi si ladak chepangsom ular dei ho. Dak chepangsom huplo. Ajak ke amonit atum kevang ke la kopu pen tong vang, lapu pensi vang. Pu pensi vang ho, ke ha lapu thu. Latum kevang ke pilo akeng pensi kevang ma latum? Akeng pen lo ha, pirsek pen dak ane. Bo. Kevang. Oh, oh. Amat apar neli lokhai abang pu pen vang ha, pu katlo ha dak ha lapu pen vang tu he. Amat dak Thakrong dan no thurang petlo. Jo, ladak chepangsom adim along an hedi mane dak ta kepho atum dolo ma dak chepangsom? Dak ke thina ajak ke kam ta dolo. Hala Teron hem asarpi, Tisso hem asarpi. Jo pen ha Terang hem asomar banghini he, Langkhar rong si jangrup si thurang pepet lo. Dak. La non hala. Dak malo. Pen state kekim adung lo. Dak lo dei. Hala paya nu lo. Thurang petlo. Oh, oh. Ya, nelitum ke na sere si thekloklo, sarang hai aphan e. Are, aphi ante nangli ta thekdun long ma mate? Thekdun longlo, neli akeso abang lo. Keso si nahok apho ni detlo. Neli abang te non la kantu tum hem kim dera din si busuta si achipot. Daksi inutvet kedo abang lo neli. Osomar abang pho ke inut chepot longle. Ipran ta koplo ma pho chepiyok bor-ilo ho. Masi laso lo mat. Arda tan chuang vedelang mati. Sita junlang vedelang ho. Amat so osomar achiri nor arloso so abang ke apusi hadak hason nam pilo charilo neli ba neli nu. Gasi chorlunlo ha bir alongsi busta chilim jamsi. Phiri ta thekthedetlo ma pu theklang ma pu. Lasi pinso abang sa konari unthu voi konat lo na do ke pu. Idu kailo. Ladak ke bang abang kulina abang tum ke usu aphan det pusi se lo ho, pa-an lo jo. Hala, ladak pensi kalo mati ne, ha nampi e. Kalang lo. Ha, pu kalang lo. Hala neli lokhai ke, ha ko pen sorkari kangbura lo Jongti ke. Oh, oh, oh. Ove ni ove thom lo. Neli lokhai Jong abang ke. Oh, oh, oh. Kangbura barim le. Kangbura. Ho ladak Memorial Park kim kalim. Ho labang halo dei, hala ko Amreng a bridge parchot pen bo. Laso a Memorial Park kekim. Nangli halaso aghotona ahut kopi pilo kethekdun long ke? Neli thekdun long alam abang ke, lapu kodo ho. Amat neli abang ke, osomar ta chethan the nangpo bonte ho. Chethan nangji an ke osomar chero banghini do. Amat laso osomar chero abang ta bihek hak lang. Don don lang. Amat neli abang ke, adap phrang an pasopi so an pachopo pulo, amat pu. Pirsek along, ne kotona, non kotona angden along he, amat dak gari me ke he jatang ho poma bai ko pulo ma, poma neli pei abang ta, neli pei atum abang apusi dokok. Hapu asam chom si do, amat arjulongle lang mane, poma neli abang chedamlo. Upek. Kahap dak gari me ke lo jo, amat nangtum ta katnoi. Tum ta kekatpo. Pu jalo jo. Amat than namdet pen amat neli abang ta hem chevanglo. Oh, pinso abang ta bang ave. Mane dida si osomar ta bangpho. Amat anke laso osomar aphan kopulo ma lahopo. Amat neli abang ke ahok chethan therak re amat. Osomar cherop ta do kopulo ma kadun thekji lahopo. Amat soso aphan. Inut aphan non ake bisi aphan abang ke chebap pondetlo. Labang phli aphan abang ke. Hala akleng abang ke pinso so akleng abang ke bang along kadun jui thek rai lo. Ma labang athom abang ke neli che-ot ponlo. Oh, oh, oh. Che-ot ponlo ma kopulo ma pon ke apo abang ta thik. Khobor longlok si vangjuilo he. Amat anke laso a-Dimasa atum abang ke. Dak an laso angden nangkele abang ke. Neli abang ke hala dak ansi dolang ke hu. Oh, halaso. Nangkong arong ansi dolang. Oh, oh. Amat anke hak atum abang o kopulo ma. Halatum nangtheklong long ma nangphan? Nangtheklong ma? Nangtheklongpo, nangtheklong si, nelitum abang ta kaketheklong abang ta nang hili pen nangke-ap, lapu veng veng pu ha thengsong ke-ap he arki he. Oh, oh, lapu angsong, abang okay. Ladak nangkekat lo he. Oh, oh. Masi neli abang ta, ai pon lapu dok avelo he neli dan lo. Amat halaso ahem pongre la non ita ki ahem pongre abang natovar do mati. Oh, oh, oh. Ma pusi nelitum kekat lin hala oso aphan ta san pon lak lak detlo, kaphiri ong ke pomar lo amat. Hala dak non Luring arong do. Oh, oh, oh. Ko Luring arong room si, lapu kesui na si nampi lang mati dak ke. Ma dak si nelitum chepachong dak. Tovar akung lo ma kachingki ta. Ha? Pa anta arju ke arju do. Oh, oh, oh. Nangkeplung lo mati. Oh, oh, oh. Amat ke hili ta ap. Hili ta bang kon nan nalo ne ap tap apru lo he. Oh, oh. Veng pu amat. Ahili akuli apu ami dangchim da, aphu dangchim da thu. Amat ingchak do neli chihum damvek la. Si hili kuli chihum damvek la. Lapu nangpangjar dun he bang kon nan nalo ne ke-ap he. Oh, oh, oh. Amat nge neliphan abang ke hong nangde nangro. Nangro ta nelitum osomar abang daksi thiklungpo. Amat pu veng pu amat laso pu nangpuri chit ho. Mane la men ato, meme aguli si nangtum aphrang kengdetlo. Oh, laso dak he, laso dak, laso dak pu veng pu amat ha sangklo thop. Te neli relief do ho chihum dam non, nangtheklong abang non thilot lo dei. Hala, oh, nang sor ha. Lapen itum langlongvek lang mati. Oh, lahelo ho. Ani si achu nangke-ap ahili akuli lo pu. Pu ani neli chihum dam long lang, ahok chethan therak re. Amat nangkero pute nangro re. Nangro re di. Lapu la kekat ahut si amat menmen la nang. Kapangjar do lapu ajar lo he. Amat neli abang, neliphan det ke nangro ke nangro re. Oh, oh. Amat la kekat paphrang hala Terang hem oso banghini thi he. Labang ke neli aphrang si kekat lo, amat hala archak heno hi si neli abang paphrang pru lo. Oh, oh. Amat laphan abang ke Terang hem oso abang banghini abang ke dak si chom lo he. Oh, oh, oh. Amat dak si chom lo amat neli. Chalo neli ta laso lo kor lo. Oh, oh. Kapuri dunji ke. Chalo arnam athe arnam a email si lo. Oh, oh, oh. Amat neli abang lapu lapen jok un chir lo. Oh, oh. Osomar anta jok chir lo. Oh, oh. Amat kaphere abang jindun hak lo nelitum. Hala thilot abang nangso biroi along si kachepatu lo. Balang lo. Hala nelitum huli kuli lang rap rap abang ke, neli phakroi along si kachepatu lo labang ke. Langjun thai an si me kai. Langjun la neli, ni ongko lang tutum ni so lang susok dap so lang si. Langjun tekang lang. Langjun det si neli hem me ke, nang hala abang theklong lor abang lo. Hala thilot abang ke. Langjun det si me ke ke. Hempi. Hempi hong pharla me kai thai. Ladak anta me hem me kai do ma dak anta. Kai. Angton ton li. Angton lo di. Biroi biroi nang ko nang kai. Mane la anlo mane ekta echeta bi be pu alam lo di. Thanga jata bi be i. Mane angton hem anta kai jap ya lo di. Biroi anta kai thai. Biroi anta kai. Angton lo di. Angton lo. Ba. Lapuri anta kai pon dir lo. Chelong ne apkang lang. Chelong ta apkang lang ke da. Chelong kai kone. Di thala. Ahem si me kai chok. Ami bang kai, ahem si me kai chok si, thala jom neli si kai hulo mati. Oh, oh. Aju lake kai neli jom neli bang bang lo. Chardom krup si, ne pinlap an ke, nangphan me nangklongpo. Atu, lake si me nangklong he, mor baran ni. Oh, oh, di. Mor si, mati. Ai, mor baran ni, me nangkeklong he, Arnam po, sahu nelitum pho, lo so ningkan ke nelitum thu ke, pho Arnam po. Kaphere, laso arni ke phodet pen next arni ke koson ya lo? Next arni pen ako vangthulang ma latum? Vangve, laso arni si bang nangthumdetlo, army atum nangthum si do beta dunruk. Oh, laso arni angton army atum vanglap si lo di laso arni. Oh. Amat mo pen bubom neli pei abang ke hala jo hala so la jo kangbura atum alangkhar along si api ari pei pudom rapdup lo. Dak si sar ulo mati neli pei ke, amat pudom rapdup lo. Athak arkan pon thai ta hula ta ako pari chu ke met si dunde. Oh, oh. Si dungri Kachethu pame aphi si. Sor ni abang chidunde. Oh, acha, acha. Upai ri chidunde. To choro lo de aphi ni atum nangthan pachini apot aphurkimo. La-an lo jo don atum kesung hedi ladak. Anta me kai lir angton tho don atum. Lasi, laso ajagat nanglitum drone shot pen lang-iktha. Ining dukpik anlo karjulong pen lasi. Non ove kimi atum sitame chinine det thek lasi. Pu ladak an nanghumri-iklo neli sitame. Lasi dak pu aphi ni lapu akehai sitame penang an nangcherapdunlo. Pini anke. Pen lapu alanglitum a-group a-committee a-team pen sitame vang-iklo. Nangpachini nangthanpon-iklo kosonsonsi kepho ma pu. Non ke sa kejun angdenglo. Sa. Dam re no nang le. Langso. To, chok. Non kopai kemelo, dak Charchim arong arat do atum aphan pen sa jun rapetpo yo. En chorolo alanglitum pu-an nangmatha ponpot. Sa kap junpo de neke ho. Chorolo de ha kadokave Charchim dak arong asor atum aphan. Dak Charchim arong atum aphan chorolo kadokave de. Kedam pula. Non abang ke neli direct hala Dinarlangso, Jirikindeng pale dampo. En kadokave ta de chorolo, bye bye. Bye bye de pini. Bye bye. Tomon chidu tha te. Tomon chidu me-o ma pini.